Pan fyddwch chi'n dechrau busnes, un o'r pethau cyntaf a mae angen i chi i'w wneud yw penderfynu ar ei statws cyfreithiol. Ydych chi'n mynd i fod yn fasnachwr unigol, yn bartneriaeth neu'n gwmni cyfyngedig? Y peth pwysig i chi ei ystyried wrth wneud eich penderfyniad yw atebolrwydd ariannol personol. Mae yna oblygiadau eraill hefyd, ond gadewch i ni ganolbwyntio ar hyn yn gyntaf. Os ydych chi'n fasnachwr unigol neu'n bartneriaeth, rydych chi yn bersonol yn atebol ym holl ddyledion y busnes. Mae hynny'n golygu petai'r busnes yn methu, fe allech chi wynebu methdaliad personol os yw dyled y busnes yn sylweddol ac os nad ydych chi'n gallu thalu. Mae sefydlu cwmni cyfyngedig yn cynnig gwarchodaeth rhag hyn. Efallai byddwch chi'n penderfynu bod yn gwmni cyfyngedig o'r dechrau, neu fe allech chi ddewis newid statws cyfreithiol eich busnes wrth iddo dyfu a sefydlu. Mae cwmni cyfyngedig yn endid cyfreithiol ar wahân, felly mae'n gyfrifol ar ei ben ei hun am bopeth am ei wneud. Mae arian y cwmni'n cael ei gadw ar wahân i arian personol y perchnogion. Mae hyn yn sicrhau mwy o ddiogelwch i'r perchnogion a chyfrandalwyr eraill sydd ddim yn atebol am ddyledion y cwmni. Fe sonias fod oblygiadau eraill hefyd. Rhai ohonyn nhw'n gadarnhaol a rhai'n llai cadarnhaol. Yn ogystal â sicrwydd ariannol, mae yna fanteision treth ac yswiriant gwladol hefyd. Enghraifft, mae elw cwmni'n ddidreth hyd at werth penodol. Hefyd, mae modd rhannu elw'r cwmni fel difidendau i gyfrandalwyr, ac ar hyn o bryd, dydy yswiriant gwladol ddim yn berthnasol i daliadau difidend. Unwaith eto, mae hyn yn lleihau eich atebolrwydd treth ymhellach. Hefyd, mae manteision treth posib i'r rheini sy'n dymuno cadw eu harian yn y busnes neu mewn cynllun pensiwn. Mae manylion llawn ar gael ar wefan cyllid a thollau ei mawr hydy. Cofiwch mai dim ond enghraifft yw hon. Siaradwch a'ch cyfrifydd neu gynghorydd ariannol i gael gwybod am eich amgylchiadau personol. Yn aml, mae cyflenwyr a chwsmeriaid yn teimlo'n hyderus ynghylch cwmni cyfyngedig. Mae hyn yn gwella hygrededd y busnes, ac mae'n well gan rai sefydliadau mwy beidio a delio â busnesau sydd ddim yn gyfyngedig. Dydy'r costau sydd ynghlwm â chwmni cyfyngedig ddim llawer uwch na'r costau ar gyfer busnes sydd ddim yn gyfyngedig. Ond cofiwch, mae cost ynghlwm â ffurfio cwmni cyfyngedig. Dydy'r gost ddim yn sylweddol, ond mae'n rhywbeth y mae rhaid i chi ei hystyried. Mae hefyd yn un ffordd o ddiogelu enw busnes. Does dim modd i ddau gwmni cyfyngedig fod ar un enw, felly does dim siawns o ddrysu rhwng gwahanol fusnesau. Gall fod yn haws sicrhau arian yn enwedig gan fanciau neu gyfrandalwyr, ac os bydd y busnes yn cael ei werthu, mae'n haws i drosglwyddo i berchenog newydd drwy werthu cyfrandaliadau, ond mae yna rai anfanteision hefyd. Mae yna reolau mwy cymhleth a chaeth ynghylch y cyfrifon a chadw'r llyfrau ar gyfer cwmni cyfyngedig. Rhaid i gwmni cyfyngedig gofrestru gyda thir cwmnïau, a rhaid i'r cwmni baratoi cyfrifon blynyddol, gan gynnwys mantolen a datganiadau ariannol eraill. Rhaid ffeilio'r rhain yn hir cwmnïau a chyllid a thollau ei mawr hydy bob blwyddyn. Bydden nhw ar gael i'r cyhoedd, felly gall pobl eraill gan gynnwys y rhai sy'n cystadlu â chi weld cronodeb o'ch cyfrifon. Mae'r amser ffeilio'n gaeth iawn ac mae posib cael cosb ariannol neu gosbau eraill os na fyddwch chi'n ffeilio ar amser. Gall eich cyfrifydd helpu gyda hyn i gyd, ond bydd yn codi ffi arnoch chi. Mae gan gyfrandalwyr cwmnïau cyfyngedig ddyled swyddau cyfreithiol, ac mae rhain wedi nodi yn y ddeddf cwmnïau. Rydyn ni'n trafod hyn yn fanwl yn nes ymlaen yn y modiwl hwn. Ac mae'r elw'n eiddo i'r cwmni, dim y cyfrandalwyr na'r perchnogion. Mae hyn yn golygu na allwch chi, fel perchenog, dynnu arian allan o'r busnes pan fyddwch chi'n teimlo fel gwneud hynny. Mae yna gyfyngiadau a chanlyniadau o ran treth. Os ydych chi'n gyfrandaliwr, gall y cwmni dalu difidend i chi, cyn belled y bod gan y cwmni ddigon o elw, ond rhaid rhannu'r elw rhwng y cyfrandalwyr i gyd, a gall hyn leihau'r swm y byddwch chi'n ei gael. Yn gyffredinol, mae mwy o fanteision ag anfanteision o fod yn gwmni cyfyngedig. Fodd bynnag, gwnewch yn siŵr eich bod yn ystyried eich sefyllfa'n llawn cyn penderfynu ai dyma'r penderfyniad iawn i chi.
a chofiwch gael cyngor proffesiynol ar holl agweddau ariannol a chyfreithiol eich busnes bob amser.